Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Loyal Pink basados en el libro. Su pequeña mano acarició los brazos de la princesa Nil sin darse cuenta. Se mordió el labio temiendo que su tía pudiera oírlos. La princesa Nilapa tenía tanta confianza. Pilantita inconscientemente se movió para seguir cada movimiento de la princesa Nil. No pasó mucho tiempo para que el delgado cuerpo de Pilantita se contorsionara violentamente debido a muchos factores, ya sea que se había estado absteniendo durante mucho tiempo o incluso que era la primera vez que esto sucedía en la habitación de Pilantita o incluso el hecho de que ambos tenían tanto tiempo sin verse. Después de que ambas hicieron eso, la princesa ni la comenzó a limpiarse. Lady Pin estaba tan avergonzada que tomó otra almohada y se cubrió la cara para evitar la verdad, mientras la princesa ni limpiaba y secaba todo cuidadosamente. Finalmente termina de limpiar, solo toma un momento. La princesa Nilapat habló después de vestir cuidadosamente a Pilantita con ropa nueva, indigo, sí. Yo soy tímida y me da vergüenza, Anil. Por favor, no te burles de mí así, ¿de acuerdo? Pilantita dijo suplicante con voz débil. Sí, basta de bromas, dijo la princesa Anil riendo. Al escuchar esto, Pilantita abrió los brazos para exigir un abrazo a la princesa Nilapat, y cuando recibió ese abrazo, Pilantita le robó un beso significativo a las hermosas mejillas de la princesa Nil. No te molestaré más, dijo la princesa Nilapat, quien actualmente está de pie junto al cuerpo de Pilantita, mientras extendía la mano para acariciar cariñosamente. El cabello de la persona que estaba debajo de ella, Kumpin. Por favor toma una siesta. No quiero dormir nada, dijo Pilantita, abrazando aún más fuerte a la princesa Nilapad. Tengo miedo de que cuando despierte descubra que solo estaba soñando. No podía creer que la historia que tenía frente a mí ahora, que me hizo tan feliz, fuera real. Temo que cuando despierte no estaré disponible para ver otra vez. Tengo miedo de que desaparezcas, porque he tenido pesadillas recurrentes. La princesa Nilapat escuchó así la sensible conversación de Pilantita, pero se inclinó y besó amorosamente la frente sudorosa de la persona frente a ella, antes de volver a depositar un ligero beso en los labios de Pilantita, como si quisiera hacer una promesa. Nunca volveré a desaparecer, dijo la princesa Nilapat, moviendo lentamente su cuerpo para recostarse sobre la espalda de Lady Pilantita. Yo lo prometo, cuando despiertes, siempre estaré abrazándote así y no iré a ningún lado. La princesa Nilapat extendió la mano y tocó suavemente el vientre plano de Pilantita antes de volver a besar apasionadamente el cuello de la dama. Sí, lo prometes. Pilantita extendió la mano y tomó con fuerza la mano de la princesa Anilapad. Te creeré, por cierto. Por cierto que, Anil dijo una vez que irías a Inglaterra y nunca volverías. La voz de Pilantita se volvió deprimida cuando mencionó una historia en la que nunca quiso pensar. No voy más para poder dormir y abrazarte así. No importa cuántas veces me alejes, no vendré. La princesa Nilapat habló con una sonrisa. Lamento haberte amenazado así. Podrías haber estado muy enojada conmigo. Pilantita rozó la mano de la princesa Nil con la mente distraída. Nunca lucharé por ti. ¿Quién dijo eso? La princesa Nilapat dio un beso muy cariñoso en el hombro blanco de la persona que tenía en brazos. Es solo que no te desmoronaste con todos los eventos por los que tuviste que pasar. Eso solo se considera que has luchado por mí. Kun Pin sigue siendo la sobrina buena de la tía Pat, un amante que se sacrifica para no dejarme sufrir más. Durante muchos días en Junjin tuve la oportunidad de pensar y comprender que cada uno tiene sus propias razones. Al escuchar las palabras de la princesa Anila Pat, Pilantita se dio vuelta y hundió el rostro en su pecho, suplicando. Anil, debes saber que de ahora en adelante. No elegiré la opción de separarnos nuevamente. La princesa Nilapat respondió a las palabras de Pilantita, estrechando aún más su brazo.